Käo tugikeskuse lastekeskus osutab päevahoiuteenust ja sotsiaalse rehabilitatsiooniteenuseid raske ja sügava liitpuudega lastele. Näiteks Tallinna korteriühistud saavad toetust vaid 30% summast. Samas mujal Eestis on toetuse osa pool 160 miljonist. Tere õhtust, kolmapäev, 15. november, eetris Tallinna uudised. Korteriühistute liit on renoveerimistoetuste jagamise korraga rahul olematu. Esiteks on vähe raha, ent seda jagatakse põhimõttel, kes ees, see mees. Sellega saavad aga hakkama korteriühistud, kellel on suuremad rahalised võimalused, ehk kes saavad kasutada paremaid tasulisi nõuandjaid. Kohtume omanike liidu esimehe Andrik Rassiga Puhangu 67 ees. Siinne korteriühistu arvestas välja, et maja uuendamise puhul maksab iga korter 200 eurot aastas. Nii suurt summat väga paljudel maksta ei ole ja nii jäi ka uuendamise plaan kus seda ja teist. Nendes kortermajades, kus on vähekindlustatud peresid rohkem, nendel ei olegi mitte mingit võimalust tegelikult seda toetust saada, aga ometi just nemad vajavad kõige rohkem ja nii juhtubki nii nagu siin Pelgurannas. Omanike liit saatis oktoobri lõpus kirja kliimaminister Kristen Michalile. Kirjas toodi välja 5 renoveerimistoe andmise nõrkust. Näiteks Tallinna korteriühistud saavad toetust vaid 30% summast. Samas, mujal Eestis on toetuse osa pool summast. Me peame jõudma nende inimesteni, kes korteriühistute sees abi vajavad. Tänane korteriomandja korteriühistu seadus keelab korteriühistul jagada vastavalt vajadusele toetustringi, sest kõiki ühistu liikmeid tuleb kohalde võrdselt. Omanikud näevad ka lahendust, ent selleks tuleb riigi toetuspoliitikat ja toetuse summasid muuta. Kliimaministeeriumi elamumajanduse valdkonna juht Veronika Valk-Siska ütleb, et nemad tegelevad turutõrgetega, kui mõnes kohas asjad miski pärast ei suju nagu peaks. Me näeme seda, et meil on teatud piirkonnad Eestis, kus taotlusi rekonstrueerindeks tulebki vähem. Aga see ei tähenda sugugi seda, et need inimesed ilmtingimata või need elanikud ühistud oleksid võimetud renoveerima. Ei saada aru, kuidas KredExi kaudu toetuste jagamise süsteem täpsemalt käib. Kliimaministeerium ei näe vajadust hakata ühistupõhiselt toetuselt üle minema inimeste toetamisele. Sellele ministeerium head lahendust ei näe. Pirita elanikel langeb uuest aastast jäätmeveo hind, sest linnaosa vahetas jäätmeveo partnerit. Infotunnis tutvustati linnaosa elanikele muudatustega kaasnevaid asjaolusid. Oluline on uue vedajaga leping sõlmida. Kui seni pakkus Pirital jäätmeveo teenus Tallinna jäätmekeskus, siis uuest aastast on teenusosutajaks keskkonnateenused aktsiaselts. Elanike jaoks sisuliselt palju ei muutu, ent alaneb prügiveo hind. Hanke tulemusena läheb siis segaolmejäätmete üleandmine 13% odavamaks ja bioäätmete üleandmine läheb samuti odavamaks. Ehk siis varasemalt oli siis üle euro ja nüüd see on siis alla euro. Elanike jaoks tegelikult jääb selles mõttes kõik samaks, et Eesti keskkonnateenused vedas ka varem Pirital. Lihtsalt, et kui varasemalt toimus suhtlus siis Tallinna jäätmekeskusega, siis nüüd hakkab see toimuma otse Eesti keskkonnateenustega. Elanikel on nüüd vaja sõlmida uue jäätmeveo partneriga lepingud, ent see on klientidele võimalikult mugavaks tehtud. Jäätmevedaja on juba uued lepingud välja saatnud, et need tuleb siis elanikel allkirjastada ja siis jäätmevedale tagasi saata. Ja võimalusel saab seda ka teha Pirita linna osavalitsuses koha peal, kui siis arvuti kasutamise võimalust ei ole. Kui lepingut ei sõlmita, siis tegelikult jäätmeseaduse alusel on kõik liitunud, lihtsalt, et inimesed ei saa kaasa rääkida oma lepingu tingimuste osas. Ja näiteks siis segaolme jäätmete vedu toimub korra kuus. Jäätmeveo lepingupartneri vahetus puudutab Pirita elanike segaolme, bio, paber, kartong ja suurjäätmeid. Uue vedaja tulekul rõhutati, et kliendid võiksid veelgi hoolikamalt prügi sorteerida. Leping jõustub uue aasta algusest ning kehtib kuni septembrini 2028. Must reede ja jõulud ei ole enam kaugel. Seega tasub kõikidel inimestel eriti valvas olla, et mitte erinevate pettuskeemide ohvriks langeda. Üks levinumaid pettuskeeme on just veebipõhised müügipettused. Iga viies inimene ei hinda enda teadmisi piisavaks, mis on pettuste laia levikut arvestades selge ohumärk. Nii selgus Luminori tellimusel läbi viidud uuringust.
80% Eesti inimestest tunnistab, et peab end erinevatest petuskeemidest väga hästi või piisavalt teadlikuks. Ometigi on ainuüksi sel aastal petuskeemid röövinud inimestelt üle 5,5 miljoni euro. Nende ohvriks langenud inimesi on kokku ligemale 700. Soovitame jääda inimestel rahulikuks, kui tuleb telefonikõne, mingi imelik link, siis mitte asuda kiirustades tegema otsuseid, vaid alati küsida kolmanda inimese käest nõu. Ja alati on võimalik helistada lihtsalt politseisse ja küsida või oma kodupanka ja küsida nõu. Sain teilt sellise SMS-i, sain teilt sellise telefonikõne, kas see on päris, kas minu rahaga on kõik korras. 57% inimestest on puutunud viimase aasta jooksul kokku petukõnedega ning 44%-l on isiklik kogemus SMS-pettusega. Eestis kõige enam levinud petuskeemide esiotsa mahuvad veel andmepüük, investeerimispettused ning veebipõhised müügipettused. Kurja kuulutava trendi on hakanud levima ka pettused, kus inimesi ja nende kontosid kasutatakse nii öelda muuladena. Inimesega võetakse sotsiaalmeedias ühendust ja öeldakse, et kanname teile õige pea suurema summa ja valun siis see, kas kantke edasi või võtke sularahas välja ja selle eest pakutakse ka teenustasu. Nii paha tihti võetakse välja kuritegelikult teel saadud raha või mõnes teises pangas pettuse teel omistatud raha. Et panen inimestele südamele, et te peate, teie vastutate oma kontode eest, teie vastutate selle eest, mis teie kontol toimub ja mis rahad sealt läbi liiguvad, et tegelikult nii olete kaasas. Kõige suurema varalise kahjuga on aga just investeerimispettused, kus püütakse luua illusiooni helgemast tulevikust. Inimesi siis erinevate meetoditega kutsutakse investeerima, kas selleks on mingi libareklaam, mingi platvorm, mingi telefonikõne, kus keegi kutsub investeerima. Ja need on sellised ohumärgid ja seal siis pakutakse inimestele pikaaegset võimalust investeerida, aga tegelikkuses raha kunagi tagasi ei saa. Kõige levinum pettusega kokkupuute tagajärg on rahaline kahju, mainekahju ning ajakulu. Sellele järgnevad mentaalsed raskused. Hulk noori oli täna kogunenud Tallinnas toimuva rohetehnoloogia näituse Expo noortepäevale, et teha kuuldavaks enda hääl ja arvamus keskkonna ja kliimaküsimustes. Noorte meelest puudub nendes valdkondades süsteemne lähenemine ning ei räägita olulistest asjadest. Teemad, mis tänasest Expo noortepäevast osavõtnud noori, keskkonna hoiu teemal muretsema panevad, on näiteks valekommunikatsioon ning loodusressursside liigne kasutamine. See, et kuidas me keskkonnast räägime, et me ei saa üksteisest aru ja teeme rohepesu ja siis kõik inimesed on üksteise vastu. Et see on, kommunikatsioon on kõige suurem probleem minu jaoks. Mis mulle tekitab mure on siis energeetika valdkond ja elurikkus, sest energeetikast kõik algab, see tuleb kõik maa seest ja see on kõige hävitavam nagu meie keskkonnale. Aga noorte sõnul on arenguruumi ka keskkonna hariduses. Haridussüsteemis kindlasti võiks tuua juurde rohkem sellist keskkonna hoiu sellist õpetamist, veel rohkem kui praegu on ja seda kindlasti ka võib-olla isegi eraldi õppeainena. Kokkuvõtvalt võib öelda, et noorte meelest on meil puudu ambitsioonikusest ja teotahtest otsustajate tasandil, olgu see siis ettevõtja või poliitik. Lahendusprobleemile oodatakse süsteemi muutusest ning valmivas kliimaseaduses. Meil on palju erinevaid dokumente, arengukava, siis strateegia, kuidas me jõuame kliimaneutraalsuseni, kuidas üleüldse Eesti elu rohelisemaks muuta, aga tegelikult struktuurselt süsteemselt lähenemist ei ole ja kliimaseadus lahendab mingi osa sellest, kuna ta toob enda alla siis kõik valdkonnad ja proovib siis panna kogu Eesti käima ühte jalga. Hanahi sõnul on noored enda peale võtnud keskkonnateemadel palju vastutust just seetõttu, et otsustajate tasandil seda ei tehta. Sellepärast noored streigivad, sellepärast noored teevad teisi valikuid oma toidulauas. Me saame suunata otsustajad, aga lõpude lõpuks see mingisugune nupuvajutus või mingi algiri, see ei ole ju noorte teha, et sellepärast me ootamegi rohkem vastutustunnet otsustajatelt. Mullu 15. novembril algas Käo tugikeskuse juurdeehituse ehitus. Täna peeti avamispidu. Tugikeskuse lastekeskus osutab päevahoiu ja rehabilitatsiooni teenuseid raske ja sügava liitpuudega lastele. Uut ja säravat saali oodati pikki silmi. Uuemaja avamisel lausuti tänusõnu linnale ja ehitajale. Ehitaja Verde ehituskonsult esindaja kinkis tugikeskuse juhatajale sümboolse võtme, ent saali kuulutasid avatuks hoopis lapsed oma lauluga. Linn on saanud rikkamaks olulise sotsiaalse objekti võrra. Vana saal oli oma aja ära elanud ning muutunud ohtlikuks. Uut saab jagada lükkant seinaga kaheks. Põrandapinda on nüüd 200 ruutmeetrit.
seal on palju valgust, lisaks on võimalik seda kaheksaaliks jagada. Ja muidugi meie väga tubli personal KAO tugikeskuse lastekeskuses on väga hästi välja õpetatud, kuidas avada sellist sügav ja raske puudega laste potentsiaali ja muidugi selleks me loomegi kõik need füüsilised võimalused seda keskkonda, mis soodustaks seda. Tagatud on ligipääs raske ja liitpuudega lastele. Olemas on kaldtee, treppi saab sõita invabuss ning ratastooliga saab kõikidesse ruumidesse. See saali juurde ehitus annab võimaluse saalist välja otse pääseda just terassi peale ja kuna selle ehituse käigus on ka õuevalgustus korrastatud, on meil ka õueala rohkem seotud. Saalis on just oluline see, et see on peegelseinad, et ligipääsetavuse osas on kindlasti meil arvestatud nende värvivalikuga, mis tähendab kontrastsust, et oleks võimalik aru saada, kus hakkab põrand, sein, läheb üle. Väheoluline pole ka pääsetavust tuaretti. Inva WC-d on meie puhul ka kindlasti selline märgusõna nii WC-toimingute jaoks kui ka vajadusel siis pesemistoimingute jaoks. Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuametil on ligipääsetavuse fond, mille arvelt tehakse korda ja ligipääsetavaks linna erinevaid asutusi, et puudega inimesed saaksid neid külastada, kinnitab abilinnapea Bettina Veskina. Linnal on ka terve hulk invatoalette üle linna ja linnal on väga hea ligipääsetavus online süsteem lips.ee, kus saab tegelikult järgi vaadata seda, kus on invaparkimiskohad, invatoalettid, kuidas siis planeerida endale teekonda, et see oleks mugav ja ligipääsetav. novembrini toimub PÖFFil 11. professionaalsetele filmimuusika loojatele ja filmitegijatele suunatud Music Meets Film programm, mille üheks peaesinejaks on Emmy auhinnaga pärjatud helilooja John Altman. Programm toob huvilisteni kaks paneeli ja kaks meistriklassi. Arutlusele tulevad režissööri ja filmi helilooja omavaheline suhtlus, autoriõigused ja töötasud. Osalevad rohkem kui 700 valdkonna professionaali ning ürituse kava pakub nädala jooksul enam kui 100 sündmust. Osaleda saab ürituse akrediteeringu või päevapassiga. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi langeb õhutemperatuur lähipäevel ööseti kuni 9 miinuskraadini. Päeviti näitab aga termomeeter paiguti väheseid plusskraade. Vaatamegi üle ilmateate. Öösel vastu neljapäeva pilves ilm sajab lörtsi ja vihma, sekka võib tulla ka lund. Õhutemperatuur öösel -1 kuni +1 kraadi. Päeval peamiselt pilves ilm võib sadada lund või lörtsi, õhutemperatuur neljapäeval 0-+1 kraadini. Öösel vastu reedet pilves selgimistega ilm võib sadada vähest lund, õhutemperatuur öösel -2 kuni -4 kraadi. Päeval vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, õhutemperatuur reedel 0-+2 kraadini. Öösel vastu laupäeva vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, õhutemperatuur öösel -4 kuni -6 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, õhutemperatuur laupäeval -1 kuni -3 kraadini. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul.